السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم الفيديو جديد على les amortissements. Donc عندنا la définition: l'amortissement est la constatation comptable de la perte de valeur d'une immobilisation. فاش كنشري une immobilisation، مثلا خديت une voiture، donc عارفه ان القيمة ديالها غادي تتغير مع الوقت بالاستعمال، بانه داز عليها الوقت. يعني طوموبيل شريتها اليوم، واخا باغي نبيعها le lendemain، donc ما غتجيبليش نفس الثمن، donc je peux pas récupérer mon argent، ce qui fait donc كاينه واحد la dégradation، واحد القيمه، ان القيمة ديالها كتخسر. في la comptabilité هاد القيمة وهاد الخسارة خصنا نبينوها. كنبينوها يعني كنحسبوا عليها l'amortissement. علاش كنحسبوا هاد l'amortissement؟ باش نكوريجيو l'actif du bilan. Normalement l'actif de bilan، شنو قلنا الهدف من le bilan؟ انه خصو يعطينا واحد الرؤية حقيقية le patrimoine de l'entreprise. Alors باش يكون حقيقي ويكون بصح il reflète la situation réelle de l'entreprise، خصني حتى ديك les immobilisations يكونوا كيبانوا بالقيمة ديالهم الحقيقيه، ماشي يبقاو دائما كيبانوا لي ب le montant ديالهم، la valeur d'entrée ديالهم اللي شريتها بهم في الاول. Donc دائما عندي في ال bilan كناخذ la valeur d'entrée وكيكونوا عندي l'amortissement، وكتكون عندي donc la valeur nette من l'amortissement، ما فيهاش l'amortissement، ce qui fait ça permet de corriger en fait le bilan. عندي aussi pour répartir la valeur sur la durée de vie probable. Donc انا عارفه واحد هاد la voiture اللي شريت غادي تبقى لي 5 ans، donc بحال كنقسم الفلوس ديالها، كنقسمهم على هاد la durée، وعارفه انني في الاخر غادي نضطر نشري une nouvelle voiture، une nouvelle immobilisation. Donc بحال كنكون je fais de l'épargne pour financer les nouvelles immobilisations. Aussi, ça permet de réduire l'impôt à payer, puisque les dotations d'amortissement كيدوزو في les charges. Donc الدولة عطينا هذا الحق باش اننا ندوزو les dotations، وكيعاونونا باش نزيدو في les charges وكنقصو bien sûr في l'impôt. Quelles sont les immobilisations amortissables؟ ماشي les immobilisations كاملين كنحسبوا عليهم l'amortissement. Juste عندنا les immobilisations en non-valeur, toutes les immobilisations en non-valeur, les immobilisations incorporelles à l'exception du fonds de commerce. Donc le fonds de commerce كنحسبوا عليه la dépréciation, donc غادي نشوفوها. Et les immobilisations corporelles حتى هي à l'exception des terrains. Les immobilisations financières, non, ما كنحسبوش عليهم l'amortissement. Pour l'amortissement, on a deux types d'amortissement. On a un amortissement constant, on a un amortissement dégressif. في هاد la vidéo هادي غادي نشوفوا juste l'amortissement constant. Donc l'amortissement constant, بحال le nom ديالو il indique, il est constant. Il ne change pas. Ça veut dire que l'annuité ou la dotation d'amortissement, elle est constante dans le temps. القيمة ديال هاد العام هي العام اللي ماجي، هي العام اللي مورا، etc. حتى كتسالى la durée de vie de l'immobilisation. Donc l'annuité كتكون constante، ما كتغيرش. هذا هو le mode d'amortissement normalement اللي ساهل في les exercices. Le mode d'amortissement dégressif, il est un peu plus compliqué, donc غادي نشوفوه توا في une autre vidéo, la vidéo suivante اللي غادي نحط مور هادي. Donc les éléments essentiels في اي exercice تقدروا تمشيو تقلبوا عليهم directement وتفتشوا عليهم pour chaque immobilisation اللي غادي يطلبوا منكم تحسبوا لها la dotation ديالها. خاصكم تشوفوا la date d'acquisition, le coût d'acquisition, le mode d'amortissement اذا طلبوا لكم واش dégressif واش linéaire. Linéaire ولا constant, c'est la même chose. La durée de vie de l'immobilisation لان غنحتاجوها باش نحسبوا le taux. Donc هادو les quatre éléments essentiels à rechercher. Donc حيت بعض المرات كيكون l'exercice فيه plusieurs immobilisations وكيكونوا les données شوية donc مخربقين، donc خصكم تمشيو في كل immobilisation تقلبوا على هاد les éléments هادو باش تقدروا تحلوا l'exercice. À retenir، هادو قواعد اللي خصهم يتحفظوا tout simplement باش تقدروا تخرجوا les exercices facilement. اول حاجة اللي كنحتاجوها هي le taux d'amortissement. شحال هذاك le taux؟ Donc le taux باش كنحسبوه كنعمل 100 على n. شنو هي n؟ هي la durée de vie probable de l'immobilisation. هاد l'immobilisation شحال غادي تبقى عندي ولا شحال غادي تقدر تعيش، يعني شحال غادي تكون la durée de vie ديالها. Donc خصها تكون عندنا 5 سنين مثلا، غيكون عندنا 100 على 5 وغيعطيني un taux de 20%، donc c'est un pourcentage. واخا حسبنا le taux، دابا غادي نحسبوا l'annuité ولا la dotation. هاد la dotation غادي يطلبوها لكم تحسبوها la fin de l'exercice. Donc هادو داخلين في les travaux de fin d'exercice، donc كيتحسبوا في الاخر د العام، غادي تحسبوا ديال كل عام. Donc la dotation كتساوي la valeur d'entrée fois le taux d'amortissement. سهله. Donc la valeur d'entrée هي le coût d'acquisition ديال l'immobilisation، وغادي نضربوها في le taux اللي حسبناه. كنهضر هنايا 100 على n، هذا le taux d'amortissement constant. Le cumul d'amortissement. Le cumul d'amortissement هي شحال وصلت في l'amortissement ديالي. ال cumul يعني هذا ال dotation ديال هذا العام زادت عليها ال dotation ديال العام الجاي، ديال العام اللي موراه، كيتسمى un cumul. C'est la sigma. Sigma المجموع ديال les amortissements ديال les dotations. هما كيطلبوا لكم شمن عام حد شمن عام غادي تحسبوا. مثلا الا قال لكم jusqu'à la troisième année, donc غتعمل ديال العام الاولاني زائد العام الثاني زائد العام الثالث. وباش كيتحسب كنعملوا la valeur d'entrée fois le taux fois m. M هي السنوات، هنايا عندنا بالسنوات، donc هي العدد ديال السنوات اللي دوزنا 3 ans غتضربها في 3. Cumul d'amortissement كيقدر يكون حتى الا ما كانتش عندي السنوات، يعني ما عنديش عام مضبوط. عندي مثلا العام الاولاني شريت حتى النص العام ودوزت لي غير 5 شهور، والعام الثاني عاد دوزت عام كامل، والعام الثالث عاد دوزت عام كامل، ce qui fait donc غادي نحسب بالشهوره باش تجيني سهله. Donc كنعمل 5 mois de la première année زائد 12 mois de la deuxième année زائد 12 mois de la troisième année. كنجمع ال total ديال les mois هو اللي كيكون عندي M هنايا وكنعملو على 12. Donc كنعمل نضرب ديك الساعه في M على 12 كيكون هذا ب les mois. Donc soit كنحسب ب les années, soit كنحسب ب les mois على حسب l'exercice. La VNA كتساوي la valeur, la VNA, c'est la valeur nette d'amortissement، يعني محيد منا la valeur، محيد منا l'amortissement. C'est la VE tout simplement moins le cumul d'amortissement. غنحتاجوها هاد la VNA، نحتاجوها في le tableau d'amortissement. Je préfère donc faire une vidéo à part sur le tableau d'amortissement بال détail كيفاش نعمروه باش ما نغلطوش فيه. On va prendre un petit exercice. Donc, on a la date d'acquisition d'une immobilisation le 9 janvier 2019. La nature de l'immobilisation, c'est une voiture. Le coût d'acquisition, 280 000 درهم hors taxe. ردوا البال معايا هنايا hors taxe. Donc ضروري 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 كنحسبوه بال hors taxe. الا كان عندكم TTC ردوا البال، c'est un piège، خصكم ترجعوه hors taxe، تقسموا على 1.2 باش يخرجكم hors taxe. ما كنحسبوش l'amortissement بال TVA، مع ال TVA، لان ال TVA راه c'est pas une ماشي شريت بال TVA, ça veut dire que ال TVA راه c'est une charge pour moi. Non, ال TVA راه غادي نحسبوها وغادي نعطيها للدوله et cetera. Donc ال TVA ما كتدخلش في الحساب ديال l'amortissement، ما داخلاش في القيمه ديال l'immobilisation ال TVA. Donc كنحسبوا toujours على l'hors taxe. Faites attention, s'il vous plaît, parce que بزاف les exercices كيكونوا TTC و c'est un piège وبزاف كيشبروا هكاك وكيحسبوا. Donc, hors taxe, toujours. Le mode d'amortissement, c'est l'amortissement linéaire و la durée de vie, c'est 5 ans. Calculer, travail à faire, calculer la dotation d'amortissement à la fin de l'année 2019 et calculer le cumul d'amortissement à la fin de l'année 2020. بزاف منكم غادي يقولوا لي puisque l'amortissement, l'immobilisation شريناها le 9 janvier، واش le mois de janvier محسوب ولا ماشي محسوب؟ واش غنبداو الحساب من فيفري ولا من جانفي؟ غنبداوه من جانفي، واخا نكون شريتها par exemple في الاخر الشهر، يعني مثلا شريتها le 20 ولا le 25 ولا كنحسبوا داك le mois. Une fois شريناها في داك le mois، ديك le mois كيكون داخل في الحساب. Ce qui fait هنايا غادي تكون عندي l'année entière, donc غنحسب العام ديال 2019 كامل من جانفي حتى décembre. Donc غنبداو اول حاجه نحسبوها هي le taux. و s'il vous plaît, veuillez noter les calculs justificatifs. ماشي تجي وتحط في l'examen juste « la dotation est égale ». Non, وري للمصحح، surtout دابا الناس اللي غادي يدوزوا ال bac. Donc وري للمصحح كيفاش وصلتي لداك la dotation، ما تبخلوش بال détail. Donc les calculs justificatifs doivent figurer sur votre papier. Donc عندي le taux d'amortissement est égal à 100 sur 5, 20%. Voilà, حسبت le taux. دابا la dotation غناخذ la valeur d'entrée اللي هي 280,000 غنضربها في le taux كتعطيني 56,000. Très très bien. Donc هذه la dotation pour 2019. بغينا نحسبوا le cumul la dotation. واحد السؤال، la dotation pour 2020 شنو غتكون؟ غتكون la même حيت عندنا un amortissement constant, donc غتكون عندي عاوتاني 56,000 l'année prochaine. Pour le cumul d'amortissement, عندي la valeur d'entrée fois le taux اللي هو 20% fois M، قلنا اللي هي شحال ديال السنوات دوزت. Donc دوزت 2019 2020، 2 ans, donc je vais multiplier par 2 وغتعطيني 112 000. 112 000 اللي هي logiquement هي 56,000 fois جوج، لان قلت لكم la dotation constante, ça veut dire la dotation ديال العام هي العام اللي ماشي، يعني 56 ديال العام 56 ديال العام اللي ماشي. J'espère la vidéo تكون كانت مفيده. خليتها هكذا بسيطه و simple وبغيت نوقف هنايا باش les tableaux d'amortissement, soit pour le mode dégressif ou le mode constant، نخليهم في des vidéos à part باش نكون نشرحهم plus en détail. Voilà, j'espère que هاد la vidéo نالت الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش ب subscribe و like الى عجبكم le contenu وفي امان الله.